Azul fell-awen s umata, Leqbayel Imaziɣen, anda ma tellam di rebɛa n tekwatin n ddunit, ansuf yes-wen ɣer Tmaziɣt Musawi, ansuf ɣer ccbaḥa n wawal amaziɣ. Am akken i wen-d-nniɣ yakan, ussan-agi ineggura yuzzel wawal ɣef le dictionnaire neɣ amawal n taglizit tamaziɣt i d-texdem Massa Tiṭaḥ Yasmin. Ɣef wayagi tesnubget-itt-id Tmaziɣt Musawi i wakken ad d-nawi ugar n yisallen neɣ ugar n wawal ɣef le dictionnaire-agi. Ihi di tazwara ad m-d-iniɣ azul fell-am a Massa Yasmin Tiṭaḥ, ma ulac uɣilif deg kra kan n ddqayeq ad aɣ-d-tiniḍ anta-tt Massa Tiṭaḥ Yasmin. Azul fell-am a Massa Musawi, azul fell-awen, merḥba yes-wen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas ɣef leɛruḍ-agi, tanemmirt-nwen aṭas aṭas ɣef leqder akked wazal i tefkim i leqdic-a i d-xedmeɣ akka. Annect-a yeɛna akk Imaziɣen, mačči siwa nekki kan. Ncallah ad nessiweḍ tamaziɣt anda ssawḍen wiyaḍ tutlayin-nsen. Tanemmirt. Si Yasmin Tiṭaḥ, 24 iseggasen di leɛmer-iw, n At Jlil, taddart n Tgemmunin, taselmadt n tegnizit di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira. Tanemmirt a Massa Tiṭaḥ Yasmin. Asteqsi-nneɣ wayeḍ, amek i d am-d-tusa tekti i wakken ad txedmeḍ le dictionnaire neɣ amawal tamaziɣt taglizit s yisem-im akka d taselmadt n teglizit? Amek i d-tusa tekti ayini? Lliɣ mazal-iyi étudiante, j'ai un ami américain qui s'appelle Marc. C'était mon promoteur d'ailleurs. Seqsiɣ-t akka des fois ɣef temsal i yeɛnan tutlayt taglizit. Dɣa ula d netta yesteqsa-yi-d ɣef wawalen s tegnizit, amek i s-qqaren i wawalen s tegnizit ɣer tmaziɣt. Dɣa d ayen nniɣ-as pourquoi pas, iwacu ur xeddmeɣ ara amawal ara d-yilin d tasarut seg tura, ara yeldin tawwurt i wid yettnadin ad issinen tutlayt-nneɣ. Tanemmirt-im a Massa. D acu i tettḥulfuḍ ass-agi segmi d-yeffeɣ akka umawal-agi tamaziɣt taglizit? Ahat yuzzel wawal akka labeɛda deg iẓeḍwa inmettiyen, imi d ttawil i yellan ass-agi d atrar, yettaweḍ isalli s zzerban ɣer le lecteur neɣ imeɣri. Nwala aṭas n Leqbayel, aṭas n Yimaziɣen s lferḥ akka neɣ s tumert i zzuzren leqdic-agi-nni-inem yebbaḥen. D acu-tt tmuɣli-im mi twalaḍ akka tamuɣli n wiyaḍ? Ferḥeɣ aṭas aṭas. Je me sens très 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 fière. Temlal tasa d way turew. Acku acḥal i yemmuten ɣef tmaziɣt, acḥal i iḥurben fell-as, u nekkni ncallah ad nkemmel akka alma newwi-d lḥeqq n tmaziɣt, alma newwi-d lḥeqq n wigad i yemmuten fell-as, lḥeqq n wigad i iḥurben fell-as. Concernant les réactions n medden, Leqbayel akked Imaziɣen, ce sont des réactions positives à 100%, ferḥen aṭas aṭas ɣef leqdic-agi, acku d tamsalt i ɣ-iɛnan akk i tennaḍ s Imaziɣen akken ma nella. Il y a aussi quelques commentaires négatifs, mais en fait, on s'en fout. On ne peut pas plaire à tout le monde. Nettarra iman-nneɣ ur nwala ara. Ma yella nendeqqac, ma yella nendeqqac, ad nnadi amek ara ngerrez tikli i wakken ad nkemmel abrid ar zdat. Il faut pas ntil ɣer les commentaires négatifs. Ilaq ad ntil ɣer leḥwayeǧ ara ɣ-d-yefken asirem, ɣer leḥwayeǧ ara ɣ-d-yefken afud i wakken ad nkemmel abrid ar zdat. Tanemmirt a Massa. Asteqsi-nneɣ daɣen wayeḍ, d acu-tt tmaziɣt ɣur taselmadt n teglizit Massa Tiṭaḥ Yasmin? Asmi ad d-tiniḍ tamaziɣt, ad d-tiniḍ idammen, ad d-tiniḍ laṣel, ad d-tiniḍ iẓuran, ad d-tiniḍ l'identité, ad d-tiniḍ la fierté. Tamaziɣt-agi d yemma-tneɣ, d taɣawsa i yeɛzizen fell-aneɣ aṭas aṭas, d taɣawsa i yeɣlayen fell-aneɣ aṭas aṭas, et on est toujours là i wakken ad tt-nessali, i wakken ad tt-nesnerni, u ad tt-nessaweḍ anda ssawḍen wiyaḍ tutlayin-nsen. Madam nella, ncallah, ur tt-nettaǧǧa ara ad teɣli. Akka, d tidet, tamaziɣt tella deg wul n myal aqbayli, n myal amaziɣ yesɛan leḥraret ɣef tutlayt-ines n tyemmat. Tutlayt n tyemmat, c'est la langue maternelle, tutlayt tayemmat, c'est la mère des langues, neɣ la mère de langue. Di taggara, ad d-nini d acu-t usirem-inem, Massa Tiṭaḥ Yasmin, d acu-t wawal daɣen n taggara ara d-tekfuḍ yes tadwilt n wass-agi? D acu d asirem-iw? Mačči d asirem-iw kan nekkini, d asirem n Imaziɣen merra. Acku d tamsalt i ɣ-yeɛnan merra. Ncallah nessaram tamaziɣt ad tennerni, u ad tiweḍ ar lebɛid. Ad tissinen akk leǧnas merra, à travers leqdic-ayi i d-xedmeɣ akka, U ncallah ya Rebbi nexdem-d, u mazal ad nexdem ɣef tmaziɣt. Di tikkelt nniḍen ad am-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas a Massa Musawi ɣef leɛruḍ-agi. Awal aneggaru ad cekkreɣ yemma ɛzizen akked baba d yemma Juja, iɛeggalen akk n twacult-iw, bla ma ttuɣ timeddukal-iw ɛzizen fell-i aṭas, aṭas. Ad as-iniɣ daɣen tanemmirt i Mass Ɛebderrezzaq Ben Ɛebdeslam, Silya Mula akked Sufyan Qasi ɣef tallalt-nsen, bla ma ttuɣ Monsieur Madani Germuc i ixeddmen di la maison d'édition Fram d'édition, ad as-iniɣ tanemmirt-ik nezzeh, nezzeh. Bla ma ttuɣ daɣen ssiwḍeɣ sslam-iw i Mass Twahriya Buɛlam, c'est le chef de centre d'impression di tesdawit anda i xeddmeɣ, akked lcollègue-ines deg Cbiṭ, Ceɛban. Bla ma ttuɣ daɣen Karim Lḥaǧ Muḥend akked Dawed, ad akent-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Di taggara, newweḍ-d akka ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ad as-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i Massa Tiṭaḥ Yasmin, i usmekti kan s yisem-is akka, d taselmadt neɣ d taselmadt n teglizit di tesdawit n Bgayet, d tamnadit daɣen. Ad isṭuqqet Rebbi si tmital-im a Yasmin, ass-agi tamaziɣt tuḥwaǧ ad tili deg wannar, tutlayt ur nettwaru ara leqrar-is d nnger. Ma yella tettwasuqqel tmaziɣt ɣer tutlayin yeddren, alabeɛda tutlayt n teglizit, taspenyulit, tutlayin akk n ddunit, mazal asirem d akken agdud-nneɣ ad d-yali wass fell-as. Skud mazal wid iqeddcen ɣef tmaziɣt, mazal asirem ad yili, d lwajeb asirem ad yili deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛda iteqqes. Syagi si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, yuɣal-iyi-d usirem ass-agi, mazal isem-nneɣ ad d-ibeɛzeq. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa bab n igenwan.